bro. Zero plus. Ek. Duy. Ini. Nang mani foro. Pim kalian may bidi jayo. Musuh tang nama nih. Ini, tanya matu sosial media berau. Jerai Facebook, YouTube berau naibla. Nih matu, masih pun di dubla di bitu ini berbusung buat hai matu. Salah suara, mama siti naik sosial media buat ada bra. Oi suar, ang ni di body manai. Salah suat. Nih, kalian lawannya kalau pun ayo. Masuk bay. Bubur kau badan dah bubuk. Rang kaman ini ada mana nang sigen. Mai dia le salah suar. Nuah kau salah suat. Lockdown semua masih berak. Masa kan malungan susu jaga sini. Boleh mahal amai do. Salah suar. Ni pun kau kadi kena hub. Tina tani sih nama. Bose soligan, tahu bidi belah. Tahu bidi bah. Nung be social media pro. Mai bai bi lawe berkenai becana deh. Nung ti mai bai bi ne becana malu dusa gue. Muza kali. Yang ini bro, lockdown semua agak lama soligan. Sudah bra, maksudnya beda. Jadi sudah. Wih lah, jangan kung kabila ya. Duduk. Kada. Masuk digas. Kada. Mabri. Sudah. Masuk digas lah kundani. Makar sudah. Bro, sudah. Taman sih digas lah kan. Tuh. Salah suar. Apa ditambah ini? Bro, mudah kita ore bunai ni. Dos, 20 taka. Mau nih hujan tarloy. Damun sabun kuma. Megong. Getang megong. Serna banang genama. Tahu dah saya megong. Megong. Dah. Masa ni mau hilali-bilai.
माथो हाबा जाबाबो साफाथारलै सिख्लाया। मैगङा बोरलै oh मैगङा oh नै मैगङा साफा नै जाबाय आमेरिकानि फुंखा बिलाइ आरो नै जाबाय चाइनानि सिंग्रि मिखि नै जाबाय गामिनिनो लकेल दिंखिया। गासै राङा बेसेबां जाखो बेफारिफोर? बे दिंखिया जाबाय मुथा 10 टाका आरो इ मोननैयाबो एसे दाम दोङो दै। हा बे मोननैयालाय बेसेथो? चाइनानियाबो 15 आमेरिकानियाबो 15। अब्लाथ' 40 रां जाबाय न। दे बिदिब्ला दे bro bukan मैगं बानायनो 40 रां मोनबाय बै सुजिके फानहरनि थ' what kalau soy buburaya खिफिलायबाय खालि खिफिनायल' आरो फाखना खङाथ' फाखना खं बेसेबा मोनामफबो मालाबा बे सिन मोननैखौ दाजाबनानै दाउ थैनाय आरो अमा बोरमा थैनायनि मुलिसो बानायसिगोन आं। ओइ शाला सुवा सोरनि सायाव जानानै एसेबां बखिबाय थादों थांगासो नोंनि 32 ता चकनानै थाइसेल' दोङो आफा आंथ' नोंनि सायाव जायाखै आं थोरसिनि सायावसो जादो। ओइ बारा बखिबाय थाना बोरमा मासे फिसिदों सोर नायदों बोरमा बे बोरमाखौथ' फानखोमाबा फैसा मोनगोनलै आं। ओइ सुवा माखौ बखिबाय थादों दै बाल्थिंसे ला आरो आफा नै थांबायानो मा जाबावगोन बे सुवाजों है साल्ला सुवाद नोंनि थाखायनो आफादो रायजाबाय थायो नोंखो साल्ला सुवाद आरो गाबोन रायजाबावोबा नोंनि खोमा गन्थं हाख्लाजोबगोन आं।